Pag, ano? Tingnan. Tuna. Tuna siguro to, Bigo. Tuna. Malaking isda to, malaki. Oh, ayaw mo pabatak. Ay. Manuna na lang da. Ayan. Isda, Bigo. Buliasan daw. Saan? Di Ay, wagit. may tuna. Ay, tangigi. Tangigi. Tangigi, Bigo, tangigi. Ganso. Ano, tangigi. Ay, Bigo, tangigi. Tangigi. Ayan, tanigi daw pala, tanigi. Tangigi. Yan! Ah! Ayan, tanigi. Laki. Ah! Ay, Ayan. Palo ko na sa pamana natin. Ayan guys. Ayan, Migo. Hulog ka sa bali, hulog. Merong ano, yung pailahila namin. Ay, tuna ni. Tuna. Tuna ni. Darin, sapin. Darin. Parang dinawihan ng malaking isda. Tawas. Ayun kasi ano, sigurado na malaki, nakatagtag pa. Ayun. Medyo tada kaya rin ang tansin namin. Para yung mga kapatid. Yun. Demi ko. Ito, malaki. Ayaw magpabatak, Bigo. Sana talaga hindi ito mapatid. Yan. Yan o. Oh. Pag, ano? Bigo. Tuna. Tuna siguro to, Bigo, tuna. Malaking isda to, malaki. Oh, ayaw mo pabatak. Ay. Manuna na lang da. Pag ganito magbulyasan na malaki, tuna. Sig ano, malaguno. Ayan mga amigo, ayaw daw magpabatak. Gusto daw niya batakin na lang yung bangka. Malaki lang ang alon ay. Ayan mga amigo, medyo malakas yung pag laot namin. At sa Wibes Bernes pa naman yung kalakasan talaga, kaya nakaw-nakaw na lang ng Laot. paglaot para meron tayong panggatas. Ayan, sumunod na. Pag ganito bulyasan. Ay, bibit mo na to, bibit mo na. Ay. Bibit mo na. Ay, maliit lang pala, kay baby man pala. Sana Beaver Shark. Ay, wag yan. Bawal yan, bawal. Amigo, imbis na Habang tayo ay nagpatakbo, Migo, nagpapahila-hila yung aking kasamahan ng ano, meron. ng hila doon sa pangbulyasan. Kita na yo. Kita. Oh, Ganso. Natrang ganso. Ayan mga amigo, kita na ni Migo yung ano, bulyasan. Oh, bulyasan. Yan ang bulyasan ko. ayan, Bulyasan. buliasan daw. Saan, di Ay, wagit. bibit na. Ay, tangigi. Tangigi, Migo, tangigi. Ganso. Ayun, tangigi. Ayun, Migo, tangigi. Tangigi. Ayan, tanigi daw pala, tanigi. Tangigi. Yan! Ah! Ayan, tanigi. Laki. Ah! Ayan. Palo ka na sa pamana natin. Tangigi. Ah! Ayos, Migo. Ayan, tanigi.
Okay. May ilag man. May ilag. Nailag ba? Oh. Ayan. Ah! Ang laki pa naman ng tanging kimigaw. Ayan, oh. Ayan oh. Oh. Ayan, ang laki ng tanging. No. Ayos ah. Ayan, migo. Tanigi. Dami tanging. Ayan, oh. Kala namin bibito na. At saka gulyasan, hindi pala. Hindi pala. Ayan. Yun, oh. Walat ng dugo. Ayaw pala mahuli na tanigi, migo. Yung... Buti na lang, hindi nalagot yung ano. Maliit Hindi pa. nalagot yung tense kasi wala pa namang zero. Ayan, pangulam lang namin yan, migo. Magmukap sana ay. Nagpahila-hila nga kami kasi pangulam-ulam lang sana. Pero binayaan ng ano, malaki. Ayan, oh, tanigi. May ulit pag ano, paila ulit. Buti hindi